Phek lông khai pay leo lek lông phek rư năm bang. Phek lông a cương hao quang năm ôn, ôn chưng a păn ngon cai rư may, quay pên quay rư lai, phải điêu chap a têng ba câu khá cha đa cương. Phật phủ chăm nả pek sắc a kin a khâu van dai khâu lông nả, khương kin pa van a dai pa lông năm, dai khâu lông năm pên dương vang. Dai pia lông nả pên dương bióc ca pên dương tang pên a bióc phu cha pên dương tang pên va phu phép. Dao kinh ta ra hú rép roi rưng, vi luông a leo du chơ cương sung, sao tơng bô lót lác phi phan. Tơng ai bô mi lô tam tin, ai tin bô mi lô tam pík ca sa vam bô mi tík chang đin. Sê mi tang pík bên hao hương, bên chang kiêu chang kinh, dâng cha vai bên a sung, bên sao khai đuôi nam, bác sao quang đuôi móc, bác cả khay nhớ kinh khao tăng. Bác quan khay nhà say con a nam a tháo vi, tháo lông lươn cha tăng mắn bióc lục ai đa mi hương, tháo lông lăng cha chung mắn hương lục sam mi khâu. Chang văn mi khâu pưk ma van, chang văn mi khâu than ma sinh, khâu pưk ma bác cả lâu cha, khâu than ma nhà quan lâu thắp. Thắp pay tu lươn lao mưn a pet lăng va, lao chang lươn mưn sa lăng đay, kỉ khúp nây du bô an, kỉ văn nây du bô ôn. Sa pay sổ lục bao a hó chu cha, ết đang đang ết a sổ, đảy sí hốc khúp a đen a ping. Pi sao hó chịu cha, đảy a ết đang đang ết sổ, đảy a sí thiếp ết a khúp a đen a pi, lục bóc hó chu cha, ết đang đang ết sổ, nhị thiếp khúp đen pi. Nhị đang đang nhị minh đảy song pi đen khúp sao thuần vi điếp vi cai tơ cai. Sao thuần vi seng vi lăm vi vai hai tơ lăng, vi điếp tông phương bố mà van, nam phương trung gian bố mà khăm. Bác cả sao đảy vi lê an, nhà quan sao đảy tang lê gia, lung nam soi thả khân tu khai pon công. Con nam soi hương mư tu nhà pon a ti, sip si ti phiêng vang phá phay chân a phu na ri bác cán pon công, sip si ti a na. Sip si ti a vang mười khu chợ chân phu na ri bác cán pon công, soi sa mư thô ký sa quan, soi hương mư thô công sa thô. Lao thô ký du bô an, thô công du bô ôn, thô ký a khai tu khai a song phak, thô công phak tu phak song phen, khai vi lục ốc, thô công khai khoăn tham lục ốc thô ký. Ký khô ban nây lục bác mưn tóc a sen lắc lắc sen sai, văn nây căm khâu phước mà van, chang chang văn căm khảu than mà sing. Khảu pưc mọi khai mọi pay sa, khảu than mọi không mọi pay thắp, lao tu luôn pết lăng vạ, lao chang luôn sa lăng đảy, lao sổ minh bang khuăn minh iu. Lao khua nây khảu thiên pi bươn nây khảu hàn, bắc cả sâm dương bióc sa khuăn nhà khuăn sâm dương mà sa sổ. Lông nam nhăng chin sa lai tu con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân thay ke, thay ke sip ti ti sang sương. Dẻ xin ơi nang xin, nang a nang côn a dăm pek mà, nang a nang côn dăm. Soi tha mư bắc cả sa khuăn, soi hương mư nhà khuăn a sa sổ, sa sổ lai lục lai la sổ minh bang khuăn minh iu. Khảu mẳn bióc sa khuăn, khảu mẳn nương mẳn va sa sổ, lao sổ minh bang khuăn minh iu khúc nây khảu thiên pi bươn khảu hàn. Bắc cả sâm dương bióc sa khuăn, bắc con sâm dương mà sa sổ, lục nam nhăng chin sa lai tu. Con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân thay ke, thay ke hó mông cha lộc cha pháp kinh thăng cha. Thân tai quan lầu tăng, mà tạo phúc thô lô thín chứng, soi tha khân bắc cả sa khuăn, soi hương khân nhà quan la sa sổ, sa sổ pi bao họ chu cha, đảy ất đang đang ất sổ. Đảy a si thêm hô khô bát đen a pi lục nam pao minh thêm pao hộ pao pay khuăn a họ chịu cha. Ất đang đang ất sổ, đảy si ất cúp đen pi. Pao sổ song lục bióc họ chu cha, ất đang đang ất sổ, đảy a nhị a sip cúp đen pi, pao khuăn sổ a họ chu cha. Nhị đang đang nhị minh đảy sip nhị pi đen cúp lục nam pao minh thêm pao hộ pao mư mương sip thi. Lông nam a bắc ca cha mưa phăn mộ, nhà quan cha qua ổ phăn sam, lao phăn mộ bô đảy kin, phăn sam bô đảy du. Phăn mộ mi lắc máy khảu chim, phăn sam mi mật meng khảu thả, bắc cả sâm mưa ất chỗ nhị chông sam chỗ si chông hà chỗ hốc chắt pet cẩu chỗ chông. Lao đăm thẩu đăm mi đăm chung chi thâu ốc mư sôn chỗ bô an mư sôn chông bô ôn. Bắc cả niệm sư thay gia lâm, nhà quan niệm sư kinh gia đao, chỉ cái say mắt thu dòm hăn, chỉ cái luông mắt nga dòm piót lục nam a soi tha khân thay ke săm cha. Lăn cha chu cha, thay ke thiên sinh thiên bảo pháp dệnh sinh phây, sinh lý sĩ sáng cô tang, phục chính chúng văn thòng tham vi cho pháp pet cậu vi cho thay. Soi tha khân bắc cả sa khuăn, soi hương mư nhà quan la sa sổ, la sa sổ lai lục lai la sổ minh bang khuăn minh iu. Sổ minh bang khuăn minh iu thúc nây khảu tin đi na keng khảu hàn, bắc cả a nia, bắc cả cha qua phăn mộ, nhà quan cha qua ổ phăn sam. Cha pay mưa sam mẹ mụ, cha pay mưa cậu mụ trưng, lao mụ mẹ du bô trư king da lao. Chỉ cai khay măt tu dòm măn, chỉ cai luông măt nga dòm piất lục nam soi thả khân khay ké họ vì cha. Khay ké mi ăn phủ tài hùng, thông thiên bách thạch tài hùng, lăn kính pa căn tắc táo linh hùng, khay ké khí dùng khí quang. Vì sinh thông pháp chung pháp dung pháp phùng, vì minh chân dung sinh pang, phúc thông pháp chi pháp thịnh thiên công hà linh, vì sinh lý vì tơ gen. Vì tình phương trọng thăm, vì cho pháp bết cậu, vì cho thay soi thả mơ bắc cả cha khuăn bắc quan cha thổ. Cha thổ lai lục lai lăn thổ mình bang khuăn mình nói, lao khúc nay khảo thiên đin keng khảo hàn, chiêng ngột văn nhị tham, chang văn căm khô bức ma bắc cả lầu cha, căm khẩu than ma nhà quan lầu thấp. Khảu mẳn bóc bắc cả sa khuăn, khảu mẳn hương mẳn va lục ram la sa thổ, bắc cả sâm dương bóc sa khuăn. Bắc cả sâm dương bóc sa khuăn con nam. Lung nam nhăng chiên sa lai tu con nam nhăng soi dương lai tang. Soi thả khân khay ké nông cha, khay ké câu a lươn nông cha mi o, cho lươn cho pháp họ nông cha mi khay. Khay pháp cho khay tên, khay mô cho khay tạo, ma tạo phúc thô lô thiên chứng, soi thả mơ bắc cả sa khuăn, soi hương mơ bắc quan la sa thổ. Sa pê thổ a thấu óc khỏ chu cha ết đang đảy thi hốc khô a đin a pi pet ngột văn nhi hốc văn tốc phạc văn thác reng. Cha pê a thổ họ chịu cha đảy a thi chip ết đang đang ết a thổ đảy thi ết a khúc đen pi thi ngột văn nhi hạ văn tốc phạc văn thác reng họ chu cha. Ết đang đang ết thổ đảy nhi chip khúc đen a pi họ chu cha nhi đang đang nhi minh đảy a chip nhi pi đen a khúc. Bác cả mọi khai mọi pay xa nhà quan mọi không mọi pay thắp pay cha thăng phần mộ cha qua thăng ổ phần khăm cha mưa ết chỗ nhi trông khăm chỗ thi trông. Ha cho hốc chất pet cầu cho trông lao đăm thậu đăm mi đăm chung chi thậu óc mưa son chỗ hăng pi mưa son trông hăng khúc mưa son chỗ tay không mưa son trông tay khổ. Bác cả cha qua khai lai tu nhà quan cha qua không lai tăng. Kỳ khổ này lục luân kinh nó du bố an kinh non du bố đầy. Tàu sen lắc lắc sen sai chang văn chiêng ngột văn khiếp chiêng ngột văn nhị tham chứng căm khẩu phức mà văn chứng căm khẩu than mà nhà quan lâu thăm. Lao thổ mình bang quan minh yêu khúc khẩu thiên đi na keng khẩu hẳn bác cả niệm thư thái gia lâm nhà quan niệm thư kinh gia lao. Chỉ cái thay mắt tu dòm va, chỉ cái luông mắt nga dòm pet lục nam soi thả khân đa thay ké. Thay ké họ hùng cha, thay ké dường cha, nguyên cha, săm cha, pôn cha, là cha, lâm cha, lương cha. Tham cha ba tí pổ sâu cúc tên tăng tộc lộ. Thay ké trip tri tí pô ven, tí nó cháu xem đồng, tí nó cháu xem đồng nhá. Bận quá quên ý nhá. Lăn mà lăn cái ô ma cha. chả khuăn soi hương mư nhà quan ra chả khay chả trổ. Nao trổ lai lục lai la trổ minh bang khuăn minh iêu khúc khảu thiên pi bơ̆n khảu hàn bắc cả sơi.